Sælir, ég Petur Hill og í dag vildi ég segja svolítið frá nýjustu plötunni minni, Lyftum okkur upp, sem líka fyrsta íslenska platan mín. Hún var gefin út 13. maí á þessu ári og inniheldur 8 lög í stíl við pop, rock og raftónlist. Flest lög á plötunni voru samin árið 2022, nema lagið Sakleysi, reynskilni og ást, sem var samið þetta ár sérstaklega fyrir plötuna. Og 2 lög af plötunni hafa komið út áður, Líf og fjör á Flóni og Áfram Ísland, bæði gefin út sem smáskífur árið 2022. Ég hafði í raun verið að plana þessa plötu síðan 2022, í hámarki íslenska tónlistarferilsins míns. Eins og ég sagði, þá samdi ég lög eins og Lyftum okkur upp, Leikum okkur á leiksvæðum, Rockjammið, Móðurlíf og svo framvegis, og það hægt að finna gamlar upptökur af þessum lögum hér á YouTube rásinni minni. Og ég gaf út fyrstu 2 íslensku smáskífurnar mínar, Líf og fjör á Flóni og Áfram Ísland, og síðan tók ég eftir því að þessi lög gætu mjög vel safnast á einni heilli plötu. En ég ákvað að halda áfram að gera mismunandi upptökur af þessum lögum sem ég hafði samið, svo að þau þróðust þar til þau næðu síðasta forminu sem við könnumst við í dag. En á næstu árum einbeitti ég mér að öðrum tónlistarverkefnum á öðrum tungumálum eins og japansku og kínversku. Svo var vinnan á plötunni hægt, þar til ég var í viðtali við Andra Frey Viðarsson fyrir þættina síðdeis útvarpið á Rás 2 fyrir 1 mánuði síðan það bil. Þannig var Ísland aðaláhugamálið mitt á ný og ég gat klárað plötuna mína. Þá tölum núna hvert lag á plötunni. Platan byrjar með titilslaginu Lyftum okkur upp, sem í stíl við fjörlega raftónlist frá 10. áratugnum og fagnar því að vera í góðu skapi og njóta hvers augnabliks með vinum og fjölskyldu. Sé það veisla eða samkoma á tilteknum stað eða ferð til einhvers staðar og svo framvegis. Þetta lag fjallar að missa aldrei því góða sem lífið gefur manni, því að hvert augnablik einstakt og gerist bara einu sinni. Ég samdi þetta lag árið 2022, eftir að hafa hugmynd að semja lag í stíl við raftónlist. Ég reyndi að gera lagið eins skemmtilegt og hægt var, svo notaði ég til dæmis slanguryrði, eins og Ertu mann, sem vinsamleg og nokkuð barnaleg útgáfa af orðasambandinu Ertu með. En ég fekk hugmyndina heiti lagsins, Lyftum okkur upp, eftir að ég lærði íslenska hljómsveit sem heitir Upplyfting, sem flytur dægurlög eins og Prestur vinur, og svo komst ég á því að bæði Upplyfting og að lyfta sér upp orðtök sem þýða það að gleðjast. Svo ákvað ég að heiti lagsins míns væri Lyftum okkur upp. Og svo gerði ég fyrstu upptökuna af laginu, sem var meira svona í stíl við disco. Það var ekki í stíl við raftónlist frá 10. áratugnum ennþá. Ég myndi seinna gefa laginu raftónlistar útsetningu þökk sé áhrifum Scatman John og Mána Svavarssonar. Og næsta lagið Leikum okkur á leiksvæðum, sem barnalag hvernig leiksvæðin veita börnunum skemmtun og gleði og virka sem góður staður fyrir börnin að nota allt ímyndunarafli til að búa til ýmis ævintýri og skapandi leiki og vinna sem eitt lið. Þetta lag notar líka slanguryrðið Ertu mann og sameinar létt pop og fjörmikla raftónlist. Þetta lag var innblásið af íslenskum barnaplötum sem ég hrifinn af, eins og Ómar Ragnarsson syngur fyrir börnin,
eftir Rómar Ragnarsson og Hemmigun og Rúni Júl syngja fyrir börnin eftir Hermann Gunnarsson og Rúnar Júliusson. Og fyrsta upptakan af laginu var í stíl við sálartónlist frá 7. áratugnum og ég flutti sóló á hljóðfærið kazoo sem hljómar oft mjög vel í barnalögum. Árið 2023 gerði ég aðra upptöku þar sem ég prófaði að flytja lagið í útsetningu sem var innblásin af funky frá 8. áratugnum. Að lokum þróaðist lagið í útsetninguna sem sameinar pop og raftónlist sem birtist á plötunni. Og eftir það kemur lagið Rock Jammið sem fagnar klassískri rocktónlist og menningunni sem þessi tónlistarstefna var tengt við og segir frá sögu Rock Jam sem haldið í borginni svo að fólkið rifji upp rock og roll lögin sem það hefur gaman af og dansi eins og í dem. Lagið vísar til mismunandi rockdansa eins og Twist, Mashed Potato og The Locomotion, auk þess að vísa til lagsins Gunni með gítarinn, með Ludo og Stefáni. Fyrst það lag fjallar Gunna fræga með gítarinn og á hverjunni stund í laginu minni syng ég hljómplötur frá Gunna fræga. Og næsta lagið Þú og ég sem róleg ballada mikilvægi þess að eiga einhvern sem maður elskar og getur treyst á. Ég vildi að lagið léti hlustendurna hugsa friðsamlegan og fallegan stað fullan af náttúru. Þess vegna notaði ég strengjasveitar hljóð og jafnvel fuglasöng í miðju lagsins. Þetta lag var aðallega innblásið af tónlist Ragnars Bjarnasonar sem söng allmargar ballöður sem snerust róleg og falleg landslög eins og Vorkvöld í Reykjavík og Suður höfin. Og eftir það kemur lagið Líf og fjör á Fróni sem ég hafði gefið út sem smáskifa árið 2022. Líf og fjör á Fróni líflegt lag í stíl við pop og rock sem fjallar hátíð sem haldin allt Ísland. Þannig að fólkið dansar og skemmtir sér stanslaust og líf og fjör taka yfir landið. Þetta lag var sterklega innblásið af tónlist Gylfa Æssonar og á einhvern hátt virðingarvottur til stílsins hans. Sérstaklega varðandi skemmtilegu lögin hans eins og Út á gólfið og Eyja mín bjarta. Að auki fékk ég innblástur til að nota orðtakið líf og fjör í laginu mínu þökk sé Gylfa sem notaði oft þetta orðtak í lagatextunum sínum. Og ég ákvað líka að kalla Ísland frón í þessu lagi því þegar ég var að semja þetta lag þá rakst ég á orðið frón sem gamalt og ljóðrænt samheiti yfir Ísland. Ég ímyndaði mér að orðið myndi hljóma vel í lagi Ísland og gera það einstakt og eftirminnilegt. Fyrst flest lög Ísland nota bara orðið Ísland til að tala landið og þannig samti ég lagið Líf og fjör á Fróni. Og næsta lagið Sakleysi, reynskilni og ást sem létt en samt tilfinningarík ballada að vera sannur við sjálfan sig í lífinu, gleyma því illa sem lífið og einbeita sér að betri framtíð, alltaf með sjálfsauðsi og ást. Þetta glænýtt lag sem ég samti sérstaklega fyrir plötuna Lyftum okkur upp. Lagið tengist reynslunni minni sem tónlistarmaður sterklega og minni eigin sýn á tónlist. Það að segja, það sem skiptir mesta máli í tónlist fyrir mig og það sem ég vil eiginlega ná í gegnum tónlistina mína. Það sem gleður mig alltaf þegar ég næ því í tónlistinni minni. Fullkomna lagið fyrir mig
lagið sem getur þýtt 100% þitt eigið sjálf, eins og lagið væri þú í formi hljóðs. Þá verður maður að bæta við hverju sem manni finnst vera fínt og samhljóða því sem maður reynlega er. Öll lögin sem ég hætti að vinna í voru ekki gefin út því ég var ekki glaður við þau á endinum. Þau hljómuðu klárlega ekki eins og ég og þess vegna var skortur á lífi og ást í þeim. Ég gæti sagt ykkur meira frá þessu í öðru myndbandi, þá ef þið hafið áhuga á því, láttu mig vita í athugasemdum. En í hnotskurn dró ég öllu þessu í þremur aðalatriðum: sakleysi, hreinskilni og ást. Og svona samdi ég lagið. Og næsta lagið Áfram Ísland, sem ég hafði líka gefið út sem smáskifa árið 2022. Eins og titillagið Lyftum okkur upp, Áfram Ísland í stíl við raftónlist frá 10. áratugnum og fjallar ástina mína til Íslands og íslenskrar menningu og þrána mína eftir að heimsækja Ísland einhver tíma. Og í gegnum textan nota ég ýmis ljóðræn samheiti yfir Ísland og orð sem tilheyra íslenskri menningu, eins og eilenda, frón, fjallkona og Ísafold. Þetta lag var innblásið af lögum til heiðurs Íslandi sem ég hlustaði á. Flest lög voru fótboltalög, eins og Syngjum áfram Ísland eftir A-liðið. Af öllum lögum á plötunni Lyftum okkur upp, mér finnst Áfram Ísland hafa þróast mest. Fyrsta upptaka lagsins var í stíl við pop, en mér datt í hug að lagið gæti verið fjörlegra og hraðara. Svo prófaði ég að flytja lagið í stíl við disco, en það var ekki það sem ég vildi ennþá. Að lokum útsetti ég lagið í stíl við raftónlist frá 10. áratugnum og það bar nákvæmlega orkuna sem ég vildi. Og síðasta lag plötunar Móðir Líf. Það skemmtilegt countrylag sem fjallar hvernig lífið kemur manni alltaf á óvart og endurtekur aldrei sig, alltaf að gefa manni eitthvað nýtt á hverjum degi. Fyrir þetta lag flutti ég sóló á kassu, sem hljóðfæri sem hljómar oftast vel í countrylögum, og lagið var innblásið af countrytónlistinni sem Björgvin Halldórsson flutti í hljómsveitum eins og Bringlow og The Lonely Blue Boys og tónlist Rúnars Júlíussonar, sem var svolítið undir country áhrifum. Þá þetta lag mikilvægi þess að njóta lífsins til fullnustu, sem klárar aðalþema plötunar. Og svona sagan á bak við nýjustu plötuna mína, Lyftum okkur upp, og lögin sem ég samdi fyrir hana. Ef þið hafið ekki hlustað á þessa plötu, sem líka fyrsta íslenska platan mín, þá hægt að finna plötuna á öllum streymisveitunum, eins og YouTube og Spotify. Og ef ykkur líkaði við þetta myndband, þá smellið á þumal upp og verið áskrifendur að þessari rás, svo að þið missið ekki af neinu nýju efni. Sjáumst!